Дорогенькі подкарпатці, челядь наша там роботяща, файна, вы ся трудите, а мы у Криниці продвигаєме нашу культуру. Бо мы єсме народ простый, і із Криниці, із Польщі щиро вам передаєме, челядко, привіт такый великый і великоє наше русинськоє серце. І маєме надію, што се буде ся продвигати дальше. Вшыткым привіт, русины!